Orri eftir leikinn á Flúðum. Hvað segirðu nú mér? Þið sigurum við hérna nokkuð öruglega. Já, þetta var... Hvernig er svona þín sýn á hennar leik? Þetta var ekki fallegt. Þetta er svona erfiður staður til að... og erfið lið að eiga við. Við spilaði fjölbreyttar og alls konar varnarúbriði. Þannig að maður er, svona, er ekki undirbúin fyrir neitt. Maður sá nú samt að þið voru nú búin að plana aðeins á móti svæðinu. Já, svona 2-3 svæðinu, en það voru allavega fjögur önnur aðra svæðarsvæðinu sem þeir hendi í. Þannig að við þurfum svolítið að leika fingur fram bara eftir hvernig leikurinn spila. Sko. Þannig, en það hafðist sigur og hafa langt þráð. Við erum búin að tapa nokkrum í raunina þar á undan, þannig að við tökum það bara. Duttum við nokkrir þristar, við vorum að hitta ágætlega þarna þegar miðbygg leiksins. Já, við hérna, náðum bara að byggja þetta fórskot svolítið upp hérna í byrjun þriðarleiksluta. Gerðum svolítið álup á það og náðum hraðanum í leiknum upp. Við teljum okkur betra formi en þá. Þannig að við ætlum bara að ná að keyra það og uppgera það þreytta og þá fara skotin að koma hjá okkur. Svo erum við hörku leikmannanna númer 1. Brian, hann er svakalegur leikmaður, svakalegur skorari og hérna leggur allt í leikinn, hann skildi henni mikið eftir á vellinum í dag, hann má eiga það. Mm-hmm. Og Símon líka, það er báðið tveir, þetta er leggja sig fram, það er byggðið mikið vandað. En þið er nú fólki, þeir eru getið vandræðum eins og hvernig liðið ykkar? Nei, eða þú veist, þetta er búið að vera svolítið skrítið, held að við höfum hérna núna í vikunni fyrsta sinn að spila 5-5 á æfingu síðan í nóvember. Þannig að hérna, það var kærkomið, við vorum hræðilega lélegir á æfingu. Það er lítast að því við höfum ekki spilað 5-5 á æfingu svo lengi. Það var frábært, það var bætt okkur. Hvernig lístu nú framhaldið hjá Skallagrími? Bara upp og áfram. Ég er bjart sýnn að eðlisverði, þannig að ég segi bara við ætlum að tróða okkur inn í úrslutakeppnina og kemur ekkert annað að greina. Það vinnum bara næsta leik og næsta leikinn þar á eftir. Flott, takk fyrir. Takk fyrir. Tjókum vel. Takk.